Mziyani uyaphi madoda? Zakhawulela bawukazi ngokwami. Ke efonini. Mana kusuka mhlambe ndiyanatseka balfonini kaloku uyayiqonda mos. Oh bambisile phakathi apha. Lonto kunuka neraja utheni uyapheka? Mani noma zento zidazekayo mawuvumba kaloku hayi le area ayiqelwa wena le area. Nami ndike ndixelele hayi iyaphekwa kakhulu yabona intombazana ihlala apha eFront. Phakathi ka KFC na so ndicinga uba mhlawumbe yenza inansika ngokamanganye for ukwenza uKFC nabantu but otherwise right hayi umnandi yazi akho nto ndiyithanda ngawe xa ubuye empangelweni mntakwethu uba mhle yazi yanyadyasa pho komsebenzini nanami kaloku uyayazi futhi into edibene nempangelo phakathi uhlala uzivoca manje uyaqonda uzinxibe fondini ngemali ungafani nathi but ke mntakwethu mna hayi bengenolunga hayi bengenolunga ndakhe ndaphangela kaloku kwa-street band hayi mna ndoyiswa into yoxelelwa uyibona uba yibhoyisana emane ikuxelela uba ungena nini ufuna ukuyotya nini ubuye nini ufuna ugodke nini uba uyenzanga laa nto uyagxothwa ndayibetha ngomhlakula mntakwethu ndahamba shaloltrofo lwapho kaloku wena yabona itorho liyanyanyezelwa ifana njengesikolo uba khange usinyamezela isikolo akubi lula ukunyamezela itorho uyava ke ngoku and ke ngoku izinto zothoba kaloku uthobele abasemagunyeni laa nto iqala phaa esikolweni uyaqonda ke ngoku unyanisile wena khona but ke mntakwethu wena noba iqala emagunyeni kwathini mna isikolo ndisinyamezele wena ayidinge ndiyeke ibinguform bani na form 3 noba ngoku nizathi ngostandard ngoku okanye ograde ngostandard ngoku ngela xesha mna ndanifunda ngoform 3 and nakhona indlela ndamphinda uform 3 ayidingi kahlanu ngoba babesithiwa misi ndiyayicwaba la klasi mos andithi mos ingoma emnandi ithwani bawukazi yaphinda uyabona ke wena bawukazi andizelanga loo nto mani ke uyaqonda ndithetha inyani banjwanga yazi ndihlutshwa indaba yela xhalanga rhorhwe etapile ulukhanyo ntoni ngoku ulukhanyo into andenze yona namhlanje soze ndiyilibale tu madoda nineziganeko manezantsi apha ndifika phaa uyakhumbula uba sibe sisandoyolwa phaa ezantsi apha uyakhumbula ndifika kulukhanyo ukelile inkontyonkotyo yendoda ende ndiyabona uba because ke iyazazisa ndiyacinga uba inoba yalapha enext door kwaMary ingumalume andiyazi uba ngumalume wodani okanye ewe into ayenzayo lukhanye nalapho kuyabonakala kuvusa yena noba kuvusa le nkontyonkotyo iyayigqitha kaloku uthatha apha imali lukhanye ayenzayo xa ndingena uthatha utywala uyabufihla ucimba ndiboni hayibo tamsiyana ufihlela wena ulukhanye uziphakamisile kodwa netshomentsha ulukhanye ndiyabona uba unento nokuziphakamisa ndimgqibele nini khona ulukhanye mna ndimgqibele phofu ndimbone sithi itshe ephethe iplastikane emnyama andiyanobe bevelothenga ndimeqineni ndiyabona mosihlani mapha emva kwento ndijonge phaa ezantsi ndiyababona ungenzeka ke nalo mthengo ayingowakhe ngowala nkontyonkotyo kutheni le ndoda kulibali uba uqela uvusa myeke zi-25 ngomso lusayo ndizambonisa abantu lukhanye undithathe ndambonisa into endibhinqe ngayo lukhanye undithathe ndifuna undithathe uhlabe ibhotile uhlabe ikheyisi nyolu ndimnawe boy alukhanyo zezanto ungayisele nje uthamo libe linye ivele ikhohlele itsarhwa ife zingcwabe ndifuna mna xana upeyile usapha i-250 kum wena uthenga uba semini uhlabe ibhotile uhlabe ikheyisi mna xa ingathi latseka larhatyala hlabe enye ukhona ulukhanyo ngeli hlobo ke live mabonenge siyambonisa bawukazi ndiyatsha mani asinawungena ndike hayi mani fondini bendiuxelela kaloku unantsika apha lo thizi unantsika ukona mani fondini mani ayisuba ubamsile kanene efondini ndingakulibazisi mani ndiyakubona ungxamile ndiyakubona ungxamile hayi ungxamile ndiyakubona ndiyakubona uleqinsula hamba ndikuyeke bawukazi mani ziyabulala mani izathi phole uzawuthi aphole lo mntana apha endlini ndoda insula ziyabulala mntanam uvala igeyithi le Susulanti ncinci ngaka yafisa yebonile asithathele ngale nto kalukhanyo mani sambam wena ngomsolo sayo i-25 mntanam uzawuza ukuthi ngabantwana bedlala tamsitsho bhuti
Hayi man, ihloso utshona kakhulu man apha. Uyabona lento lena iza kwenza into yokuba ungazazi. Xolele mntakwethu. Jaqile. Yazi mina ngazi ke xana ndistressekile wena bokazi ndivele ndibe out of the world because into endiyenziweyo kuboy ebona kwala yuni ndiqhekeza inhliziyo. Hayi man. Uliqhekezile because into eyona nto wena mntakwethu endikhalelayo le ntwana besendingoku ingathi ndithatha njengomninawo andihlala ndedwa apha yafumana mntakwethu. Ndiyayiqonda rhadi wena. Yabona wena rhadi into ekufuneka uyenzile kukungayifaki ingqondweni ngoba iza konzakalisa. Uyaqonda? Ufuna kube indoda rhadi womelele nana. Ungafani nalamadoda andemdem sujona suya ngamandla apha. Jonga ke. Yekela lento. Yabona one thing ne endilwayo uThixo asibetha ngayo singabantu aba right because mna nawe siyana siso yekele njulu khanyo andifuna uyibona. Yabona lo chomyethu ne. Yabona jonga mntakwethu uLiya bendisendimthanda. Mfaka enhliziyweni uLiya besithi kumbhuti avuke kusasa uLiya athi bhuti iphelele eColgate. Khupha nemali yokugqibela wena fonini. Nemali yokugqibela yazi jonga yabona up emani sele bhatyam ivevathi le. Ndiyabona. Mema niseshumeka ayithunga apho shumeka but ndinike ubani namali uLiya because of noni uyamthanda. Sukhala man, musulila. Uyabona xa ulila ngamandla zizophela inyembezi. Hayi yazi uthi xa ufuna kulilela izinto ezibalulekileyo notento zoliya ezi ungabi nazi inyembezi. Hamba kuyo uLiya. Hayi nakhange ndiyazi ba phofu wakhe wathi uThixo eBhayibhelini zandiphika inkukhu ungekakhali nabantu abathanda. Daka-3 kava yenze kumlanwana live maboneni kuzolunga but uThixo wathi wethu sonke yazi msiyana uJuzola uthi God for us all khulova for himself. Come and bet bawukazi bezantsi ubalo bawuka uyamthanda naloba ukazi wakho. Hayi madoda sizijome ekugqibeleni enza nawo. Hayi ndikhubekisile laa ntwana mna fonini nazi bendiphinde iyakhala yeke lona ndibawela mabawukazi khawuhlisa ivoice man ndiyathetha apha efonini. Hello efonini. Hayi man fonini man fonini kaloku into endiyithethayo nithi kusiyana ndimbalisele indlela uba yazi andikwazi uba mandithethe indlela endifila ngayo efonini ndoda ngazi ke ndiyazi uba Bana wari man. But one thing mna ndiyazi uThixo ehlale ndiblessa. Ehlale ndiblessa. Khabula khadi ungafinci. Khabula ungafinci. Khange ndiyazi uba ukwazi mna sifuna uchaja le phone nje. Khange ndiyazi uba mna uyakwazi unceda umuntu abuye neplate yabo bushushu. Yemake udidli phezulu kwetafile uthi kwathini khupha lento ayithi didli kuwe uyenze kumke uLiya. Wena uyibuyisa kum ubiza le ntwana ingcongconi ulukhanyo ondivimbe utshwala ngapha nenkontyonkonyo yento ndingayazi. Mna bandinoyibamba ngezam izandla bendithi ndathi bandinoyibamba laa ntwana ndawuqinisekisa into yokuba mandesela ndiyawatyumza. Yabona kanyo inento ethanda uthukisa xa ithetha amadoda. uthi kubani le ndoda yipha ingotyongotyo cabanga isuka phi? Hayi madoda hayi ntangam leyo hayi Ntangam. Kungxaki uthi kungxaki andizazi ingxaki azinazisombululo. Khona kinayo inkani yona Unemali ezingaka futhi wafika phaa kumoto wathi izinto zakhe wathenga ibhotile wathenga izinto endithi ngxaki intoni wathi zela
Sasela futhi seli unenye into ezanayo madoda yangavele eKapa useKapa kube one road ube road. unyoluke yabona yakhabisa ke ntanga Uthi ingxaki- indoda inyolukile Uthi le ntwana ingandithatha. futhi ayinamthatha hayi ntanga hayi ntanga hayi Angilanga. takubona ntanga Angilanga. futhi takubona futhi Angilanga. Khanyo. yini na And yazi Khanyo. into Ngimthanda uLeah but into enzileyo kum is like one take of my life. itamageri le ntwana It's not about the fight, but uLeah kum bendicinga ufana uba ndifumene umntana okanye indoda Frustana? madoda nincila ngantoni sibe kuphela izinto kanti kawunakho noyithenga msiyana funa kodwa unoyithenga noba mbini ntathu nesande mdaka eyi ndiyamkhumbula uncakhi